Musique lancinante venue de la nuit des temps, une respiration empreinte d'images désuètes. C'était le règne des chariots, des bêtes de somme, du fumier sur le pas de porte, richesse fécale. Les commères lavaient leur linge au bord de la rivière, les mains gercées par la morsure du froid. Elles battaient les draps, les hommes aux champs labouraient, semaient les graines, les chiens aboyaient dans la cour de ferme, les enfants jouaient à travers bois et forêts, reflets à jamais présents, emprisonnés par les mystères de l'univers, traces de nos ancêtres. Entends-tu leurs sabots frapper le sol en cadence? Ils attirent notre attention et nous observent du haut de l'éternité. Ils font grise mine, nous montrent du doigt. Que faites-vous de notre héritage commun? Dans l'âtre, le feu crépite, surveillé par la vieille, qui fait ce qu'elle peut pour aider. La soupe mijote de bon matin, une tranche de pain agrémentée de quelques fèves, voilà le repas de la journée. Il rit de nos petites misères, jalouse nos frigos débordants de victuailles, ne comprennent pas la notion de gaspillage, nos poubelles régurgitant nos envies éphémères. Le fermier arrête un instant son labour, nous regarde à travers l'espace-temps et refuse de croire que nous sommes sa descendance. Il n'arrive pas à respirer notre atmosphère polluée, compte à rebours au-dessus de nos caboches. Notre aïeul nous voit empressés, courant plus vite que le son et la lumière. Il est perplexe. Le paysan des siècles dépassés hoche la tête. Nos petits sont devenus fous. Il ne dira rien de son cauchemar éveillé. Il n'a rien compris à nos routes bitumées, nos HLM nous enfermant tels des lapins dans un clapier, attendant notre tour emmaillotés dans de la moutarde prête à cuire. Sa dame, les bras chargés de lessive faite, arrive contente de son travail. Les poules cherchent leur pitance et la soupe mijote toujours dans l'âtre, la cuisine noircie par la fumée, une odeur de bois brûlé. Personne ne pense à s'en plaindre. Pourquoi faire? La grand-mère, assise sur une mauvaise chaise, regarde son fils revenu des champs. Elle se doute de la vision, sourire en coin, mais reste coite pour ne pas déranger. Elle sait le malaise que ressent son grand garçon. La masure n'a pas de fenêtre. Quelle drôle d'idée. Les portes disjointes n'ont aucune serrure. L'été prochain, il faudra réparer le toit de chaume. Le petit est décédé l'hiver dernier. La chose n'est pas rare dans ces contrées à la pauvreté exacerbée. Dieu pourvoira à son âme. C'est la conviction profonde de la famille et personne ne songe à remettre le patriarcat en doute. Assis devant leur gamelle, nos ancêtres nous regardent et ne comprennent pas pourquoi nous ne contemplons plus les étoiles. Ils ne savent pas que nos lumières artificielles obscurcissent le ciel, que nous n'avons plus besoin de l'étoile polaire pour nous guider. Accrochés à nos écrans, nos GPS nous indiquent le chemin. Nous sommes des êtres méta.